Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 10 tarík Agost 2024, cónibaror hóbor. ARC News. Bangladecór kemot armi di hefazot goríbar gorér kucíc armir cife. Arkanor zobinor uore Rohingyar uore ocánti solede dé NUG ttún no mati táikke. Arkanor Mondu cóorot militarir torfóttun 4000 or uore manúicoré dóri laikké dé, éndinore Mog bagir torfóttun basai loiyé hoiyére elan Mog bagir. Arkanor Mondu cóorot Rohingyar uore Mog bagir torfóttun ocánti diyé dé, énanolla OIC r perecani. Hóboror tafsil. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor mazé ehóno thaimor mazé kemore sóli zaibolla buliyóre armi ókkol di zadde, énanore armir zimadaror torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto kemor mazé APBn fulicor torfóttun zimadari adai goríyore ailé yó ehóno thaimor mazé Bangladecór senabahinni armi hóde éndinore zimadari di zaibo buliyóre yó armir cifor torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Bangladecór kemor mazé Rohingyar bútore hátiyari dhai ókkol becá-becí bariyóre aiyér dé, ítarare dóri zaibolla buliyóre dé cáfa mariyóre tarare dóri decór kanun loiyóre sáza di zaibolla buli armir torfóttuno toiyari loiyé buliyóre yó hoiyé. Ehóno thaimor mazé Bangladecór mazé foóila baror president hísabe zimadari adai gorí loibo dé Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttuno bálai torikar sáte Bangladecór zobinor uore ham gorí zaibo dé, énanor fúañti fúañti Cox's Bazarot asé dé Rohingya ókkolore yó sóli zaibolla buliyóre armi ókkolore di giyé dé, énanore armi cifor torfóttuno elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Cox's Bazarot elakat asé dé gerami manúic ókkolor torfóttuno perecani dé, énanolla buliyóre ehóno thaimor mazé armir torfóttun kem ókkolore sóli zaibo buliyóre yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh Army report. Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttun din bodin hámla goríyore kobza gorí aiyér dé, énanor dé cótor uore cót Rohingya musolman ókkolore mari féladde dé aijjó foijjonto NUG hókumotor torfóttun matiyóre aiccé dé nái dé, énanolla buli Rohingyar torfóttun becá-becí perecani zahir goríyore aiccé dé yó asé. 2021 Jun macór mazé Rohingya hóde lofzó énanore NUG torfóttun kobul gorí estemal goríyore aiccé dé, énanor dé Rohingya ókkolore decór full citizenship di zaibo hoiyé dé, énanor dé Rohingya ókkolore bálai torikar sáte sóli zaibo, én hoi National Unity Governmentor toita president Duwa Lashi torfóttun elan goríyore aiccé dé, énanor dé 2022 Ogostor 29 tarík ehóno thaimor mazé 2 bosór foijjonto óiye, ehóno thaimot Arkanor Mondu cóoror mazé ocánti ókkol Rohingyar uore di aiyér dé dé aijjó foijjonto NUG torfóttun mati aiyér dé nái dé, énanor dé Rohingyare bálai torikar sáte tinnán corot loiyóre Bormar decór mazé sóiyi bisar faibolla buliyóre endilla NUG torfóttun kucíc gorí zaibo hoilé yó 1982 or kanunoré yó báñgiyóre Rohingyare bálai torikar hók di zaibo, én hoilé yó Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar uore etodilla naforot gorí Rohingya ókkolore duniyaittún fúrai féladde dé aijjó foijjonto NUG torfóttun honíkkare husúri diyóre likíyore aiccé dé nái dé, dé matiyóre aiccé dé nái dé, énanolla buli Rohingyar torfóttuno NUG hókumotore bálai gorí nobuzér dé, énanore yó elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror mazé din bodin Mog bagi hámla gorédde íbar mazé Rohingyar górbari yó furi sái gorí féladde dé, endilla Rohingya ókkolore arekkán decót dura dibálla buli din bodin Mog bagiye drone uddú lonca ókkol mari aiyér dé dé aijjó foijjonto National Unity Governmentottún honó statement nelaiyóre no aiyé dé, énanolla buli becá-becí Rohingyaye perecani zahir goríyore aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé Rohingya Musolman 4000 or uore militari kaunsilor torfóttun dhál hísabe estemal goríbolla bondok banai raikké dé ítararé Ogostor 7 tarikor hálotor mazé Mog bagir torfóttun basai loi faijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Mondu cóoror mazé militari kaunsil oddó Musolmanor hátiyar dóijje dé dhai ókkolor torfóttun miliyóre 4000 or uore Rohingya Musolman ókkolore dóriyore bondok banai raikké dé ítarare Mog bagiye basai loite kamiyabi óiye en hoiyóre Mog bagir torfóttun báil diyóre elan goríyore aiyé dé yó asé. Endilla Mog bagi oddó oinno dórmor manúic ókkolor torfóttuno din bodin Rohingyar uore ocánti hotábattára hoóiyoré aái baade dó ar dhákottún Mog bagiye Rohingyare basai loiyé hoiyóre endilla sóbi ókkol cóo hóbor ókkol nelaiyóre aiyé dé yó asé. Endilla militari kaunsilor torfóttun Mondu cóorot asé dé zaga zaga ókkolor mazé bondok banai raikké dé ítarare Mog bagiye góliyore tarare cánti torfólloi basai loi faijjé dé en hoiyóre dó endilla tarare bálai torikar sáte hána fina dó dabai ocúdor babote yó Mog bagiye modot gorí zar en hoiyóre yó Mog bagir torfóttuno elan goríyore aiccé dé yó asé. Mondu cóorot baki asé dé Rohingyar uore yó din bodin Mog bagiye zulum gorí aiyé dé enanoddó Rohingyare mari féladde enanoddó ar dhákottún Mog bagiye Rohingyare basai loi ainné hoódde enanor yó Rohingyar torfóttun bábite becá beci ocánti óiye dé yó asé. Yián óiye dé Mondu riport. Arkanor Mondu cóoror mazé Mog bagir torfóttun Rohingyar uore ocánti di aiyé dé enanolla buliyóre 57tán Musolman decór OIC r zimmadar Mastor Hussein Ibrahim Tuhar torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor zobinor Mondu cóoror mazé militari kaunsil loiyóre dó Mog bagir loiyóre miliyóre din din Rohingyar uore ocánti di aiyé dé enanolla buliyóre becá beci perecanir sáte OIC r torfóttun elan gorí aiccé dé enanoddó Rohingyar uore zetará ocánti di aiyér tarare zoldittú zoldi sáza di zaibolla buli dec duniyar hañsé OIC ye elan goríyore aiccé dé yó asé. Mondu dó Búdirongor manúic ókkolottún zoruri modot lade éinor yó honékkiye nodot de enanoddó modot goríbolla yó cúzuk nofadde enanolla buli Arkanot asé dé Rohingya ókkol becá beci perecanit asé dé enanor yó OIC sekretari zimmadaror torfóttuno elan goríyore aiccé dé yó asé. Arkanor decítta Rohingyar uore Mog bagir torfóttun zeén gorí ocánti di aiyér endilla zodi bosór foijjonto di aiyér dóile Arkanor Rohingya ekzonó notáibo hoiyóre yó ar dhákor zimmadar uggúar torfóttuno elan goríyore aiccé. Yián óiye dé OIC riport. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríyo ókkolore dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.